Bueno, mis seguidores, les voy a tirar un dato. Le quité a mi moto el catalizador que va aquí en esta parte donde terminan las cuatro puntas. Es un catalizador que tiene forma de un panel como de avispa. Yo se lo quité para que así estalle la punta y bote candela. Aquí les voy a dejar con unos videos cortos donde esta mamacita bota candela, pero elegante. Espero que les gusten mis seguidores. Súbele el volumen y disfruta ese sonido tan rico.